Mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kita ringan, Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenta. Mari dage sipesikapken pusuh perukurenta i bas pekan penatalayanen wari si pepituken enda. Mari dage sipersiapken kerna buku Pustaka Si Badianta, ibuat kari i bas Jeremia 29 ayat 11 seh 14. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan. Ibereken Tuhan denga waktu kesempaten man kami guna benaken kerna pekan penatalayanen wari si pepituken enda. Tetap kami i bas keadaan sehat-sehat ras mejuah-juah, enda pe kerna perkuah ate Tuhan. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bapa nande senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Jeremia 29 ayat 11 seh 14, bagenda kerna kata Dibata enda. Aku ngenca meteh surang-surangKu nandangi kam, e me gelah kam senang, labo gelah cilaka. RencanangKu e me mereken wari si pepagi bagi si iarapkenndu. I je erlebuh me kam kempak Aku. Reh kam ndahi Aku dingen ertoto, janah Kualoi kam. Idaramindu Aku, janah jumpaindu Aku. Erkiteken alu bulat ukurndu, idaramindu Aku. Tuhu katangKu, ijumpaindu me Aku, dingen Kubaba me kam mulih i bas pembuangen nari. Kupepulung me kam i bas kerina negeri dingen i bas kerina ingan nari, i je kam enggo Kukerapken. Jenari Kubaba me kam mulih ku negerindu, i je nari kam ibuang. Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Tujung jenda me kerna bahan renungenta enda. Uga beritanta kerina, pasti mejuah-juah ya, sehat-sehat kerina i bas perkuah ate Tuhan. Dibata tetap si nampati kita i bas waktu kesempaten si berekenNa bas paksa enda pe, enda luar biasa seh kal mehulina pasu-pasu Tuhan. Lit anak si berusia 7 tahun, merawa ia man bapakna. Erkiteken ilarangna ia bermain kembang api. Padahal piga-piga wari si enggo lepas, bapakna justru ngiahken ia bermain kembang api. Erkiteken la nggit bapakna enda ras anakna bermain kembang api, mis kataken anakna enda man bapakna, "Bapak curang ras egois," nina. Tuhu kin bapana curang ras egois? Lang tentuna. Erkiteken menurut bapakna, anakna enda la lit kemampunna, pemeteh ras kepentaren bagi bapakna. Ras anakna enda atena bermain kembang api jam 9 berngi. Janah tupung si pe paksana udan rintik-rintik, gerimis bagelah. Berarti menurut bapakna, waktuna si lenga pas, apai ka paksana udan rintik-rintik tupung si e, janah enggo berngi ka. Bage me i bas kegeluhenta, bapa ras nande turang senina i bas kekelengen Tuhan. Menurut kita, bahwa kerina sura-sura harapen-harapenta uga pe pasti erdalan nge alu mehuli. Tapi megati banci saja lenga bo erdalan bagi sura-sura ras harapenta. Bagi ikataken arah invokasionta, i ja penulis kitab Kuan-kuanen enda ngatakenca bahwa Dibata kap penentu tunggal i bas kerinana, terutama i bas geluhta. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahanca keputusenna. Manusia dapat menimbang-nimbang dalam hati, tetapi jawaban lidah berasal daripada Tuhan. Dibata la pernah curang, apai ka egois. Erkiteken i bas Ia dem keleng ate, isasakkenna, ialemina. Darahna pe mambur guna keselamatenta. Gelah alu bage kita kerina anak-anak Tuhan, ngendesken kegeluhenta ku Tuhan Dibata saja. Tuhan Dibata enggo ngaturken alu kuasaNa, mereken erbage-bage si mehuli guna man banta si tek man baNa. Janah i bas gedang-gedang geluhta, seharusna min kita pemuliaken Tuhan Dibata. Kita nggeluh i bas doni enda, tuhu memang tawa ras ngandung e sedalanen. Adi tawa, pas kin memang ola tawasa. Bicara ngandung pe, ola ka ngandungsa. Kerinana kepeken i bas tawa e pe, i bas ngandung e pe, lit maknana, lit hikmat Tuhan. I balik kerina paksa-paksa i bas kegeluhenta. Tujunna e mekap, gelah lit pengarapenta ku Tuhan Dibata. Sibangun kinitekenta secara kreatif i bas perkuah ate Tuhan. Lit i je turah saber ate i bas dirinta. Pengarapenta. Ras pengarapenta enda pe, adi enggo kita berpengharapan ku Tuhan Dibata, la pernah kita kecewa ibahan Tuhan. Bahwa Dibata Bapa nande sendah ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Dibata terus erdahin i bas kegeluhenta. Mereken si mehulina. Mereken waktu si pas man banta. La pernah kita itadingken Tuhan Dibata. Dibata tetap merancang hal-hal si mehuli man banta. E maka kita sebagai anak-anak Tuhan Dibata, marilah merancang hal-hal si mehuli guna kemulian Tuhan Dibata saja. Tuhan Dibata si lebih utama i bas kegeluhenta. Sura-sura Tuhanlah si jadi mereken si mehulina man banta. Enda pe labo berarti ya, kita enda la lit sura-suranta bage dungna. Ah, adi enggo sura-sura Tuhan nge kari erdalan bage. Adi enggo Dibata nge kari si mereken keputusenna. Labo bage. Tetap nge lit sura-suranta, harapen-harapenta tetap lalap sibangun. Janahna Tuhanlah si tetap masu-masusa. Adi enggo kita ernalem man Tuhan, pengarapen-pengarapen ras sura-suranta man Tuhan Dibata. Jadi me i bas waktuna Tuhan si pas. Memang adi syukur-ukuri pe, adina erdalan kari lalap sura-suranta e mis ijawab Tuhan arah totonta, e pe banci ka kita mengajang ukur ari. Ya, lenga pe tentuna erdalan sura-suranta, lenga ijawab Tuhan, ya, ola ka kita merawa man Tuhan. Lit nge kari paksana si payo iakap Tuhan guna masa depanta kerina. Bangsa Israel pe iangkut ku pembuangen Israel 70 tahun dekahna. Tetap itemani Tuhan, ipekena-kena bangsa Israel enda, janah tetap bangsa enda pe isuruh Tuhan erdahin ras ertoto guna kuta i ja ia tading. Gelah adi sikap kuta enda, bangsa enda pe sikap. Janah tetap metenget, gelah ola nilah i bas kinitekenna man Tuhan, i bas pengajaren nabi-nabi palsu ras kalak si penipu. Dibata pe mindo man bangsa enda, gelah patuh man perentah-perentahNa. Dibata erpadan mereken rancangen dame sejahtera, labo rancangen kecelakaan. Terlebih padan Dibata maba mulih bangsa enda ku negeri i ja nari ia enggo ibuang. Sedekah enda memang i bas kalak enda pe, i bas pembuangen, ikataken Tuhan Dibata, "Adi erlebuh kam ku Tuhan Dibata, e maka Kualoi," nina Tuhan Dibata. "Adi idaramindu Aku," nina Tuhan, "e maka jumpa ka kam ras Aku," nina Tuhan. Erkiteken alu bulat ukur, alu bulat ukur idaramindu Aku, nina Tuhan Dibata man bangsa Israel. Situasinta genduari enda i bas paksa pandemi virus corona. Apakah alu bulat ukur sidarami Tuhan Dibata, Sue ras temanta i bas pekan penatalayanen berngi ntah pe wari si pepituken enda. Temana rencana Dibata mehuli. Rencana Dibata mehuli. Tuhu memang, rencana-rencana i bas geluhta bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, tuhu melala kal. Tahun 2021 enda, uga pe kubahan nge kari si enda. Si enda me kari kubahan, mehuli, mehuli kerina. Tapi tetaplah libatken Tuhan Dibata i bas kerina rencana-rencananta si mehuli enda pe, gelah Tuhanlah si masu-masusa kerina perencanan-perencananta. Bicara tersehi sekali nari. Bicara tersehi pe kerina rencana-rencananta. Arah totonta man Tuhan Dibata. La kita meganjang rukur, tapi meteruk ukurta. Bicara lenga tersehi pe rencana-rencananta. Ola min erbahansa kita reh ndauhna ras Tuhan Dibata. Ola min kita putus asa, tapi tetap sekali nari siendesken kerinana ku Tuhan Dibata, bahwa kerina rencana-rencana i bas geluhta, kerinana enda enggo iaturken Tuhan Dibata, janah Tuhan Dibata me si mereken si mehulina man banta. E maka, i bas pendungi kerna pekan penatalayanen, Wari si sendah enda, marilah bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tetaplah sijaga kesehatenta kerina. Marilah siikuti anjuren i bas pemerintahenta alu make masker, jaga jarak, rajin cuci tangan, bage pe menghindari kerumunen. Ras si lebih penting e me kap, jagalah perukurenta gelah kita sehat. Jagalah perukurenta gelah kita sehat. Si sakit pe, tek kita, Bahwa Tuhan Dibata si mereken kejuah-juahen kesehaten. E maka, bas wari si sendah enda pe, Tuhan Dibata tetap nemani kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man baNdu, Tuhan. KataNdu si enggo ibegiken kami, tek kami bahwa rancangen Tuhan Dibata mereken rancangen si mehuli ras dame sejahtera ku bas kegeluhen kami. Situasi kami pe bas paksa enda, Bapa. Aminna i bas paksa pandemi virus corona, berekenNdu gegeh kesehaten man kami, kengasupen guna ngangkai kerina sura-sura Tuhan Dibata bas kegeluhen kami. Tek pe kami bahwa pandemi virus corona enda banci ngadi ibahan Tuhan alu kekelengen Tuhan. Si sakit pe Tuhan, ipasu-pasu Tuhan kesehatenna. Sehat-sehat, mejuah-juah ia kerinana. Bage pe kerina ngawan perpulungenNdu, Bapa. ras kerina serayanNdu i ja pe ringan, terutama kerina kami anak-anakNdu Bapa, keluarga besar GBKP Runggun Balige. Tuhan tetap si masu-masusa, gelah alu bage pe kami kerina anak-anakNdu tetap ndatken perkuah ateNdu, malem ate kami Bapa, i bas nembah muji gelarNdu bas gedang-gedang kegeluhen kami. Tetaplah terpuji, termulia gelar Tuhan seh rasa lalap bas kerina dampar kegeluhen kami. Alemindu Tuhan salah dosa-dosa kami, gelah kami pe tetap denga metunggung igelari sebagai anak-anakNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.